Paul Ndayagwanije. Twebwe nk'abashoferi tujyana amajanse ntitwaronka abo tujyana ntitwaronka abo twinjiza kuko imipaka yari yugaye. Igihombo cya mbere nuko nka twebwe twarabapangaye twari twarukanywe mu mazu na bene amazu kuko nyene inzu ntiyari kwemera kwibamwo utaronka amahera yo kumuriha. Umupaka wa Gatumba wari wugawe inyuma yaho abagwanyi ba AFC M23 bagerageje kwagura ibice bafise mu buseruko bwa Kongo. Baranafata igisagara ca Uvira mu kwezi kwa 12 umwaka uheze. Umupaka wa Gatumba ni umwe mu mipaka ihambaye cyane ihuza Uburundi na Kongo, aho haca abantu benshi n'ibidandazwa njabuka mbibe bitari bike. Ku mupaka wa Gatumba, Patrick Waso. Dukomeje n'aya makuru mu Rwanda, umugabo witwa Jean de Dieu ihora habona uri mu bantu bazwi muri iki gihugu mu rubanza rumaze imyaka hagati ya leta ndetse na bamwe mu bimiwe mu mitungo yabo mu mujyi wa Kigali mu gace ka Nyarutarama yaburiwe irengero kuva tariki ya mbere z'uku kwezi agiye gusura umwana we ku ishuri ryisumbuye. Mukuru we Kalisi yaganiriye na mugenzi wacu Samba Cyuzuzo hatangira amubaza uko byagenze. Ku itariki ya mbere z'uku kwa kabiri nibwo yavuye mu rugo aho acumbitse agiye gusura umwana ku ishuri hari Rurindo. Hanyuma bigeze nka saa 5 ndamuhamagara telefone ndayibura. Nibwo abandi nabo bamubuze bahise bampamagara ndase ko Jado twamubuze bimeze bite. Mu gitondo kuwa mbere natinye ku ishuri ry'umwana bambwira ko ntawe hageze hari gutariki 2 kuwa mbere. Ubwo rero nibwo yase mvuga ati umuhungu bamushimuse nase nge mbitekereza ko bamushimuse. Ubwo nahise ntaha diregite mpita nshyikira kuri RIB ya Rwezamenyo. Impamvu nahise mbatekereza niki nuko 2022 n'ubundi bamushimutiye mu birembo bya Kinyinya n'ubundi ari polisi mutwaye. Icyo gihe bwa mbere byagenze bite bamumaranye kingana gute bwo baramurekuye? Icyo gihe mu minsi nyuma y'iminsi 3 twaramubuze nibwo yagiye kumva Rwezamenyo barampamagaye. Baramubwira ngo niwe mukuru wa Jado Dieu ihora abona ati yego. Ati nitwe tumufite ari hano uze kumureba muvugane. None ubu ngubu mwongeye kubasha kwitura RIB cyangwa iyo station nanone hari icyo bababwiye? Arambwira ati ubwo nukwandikira umuyobozi mukuru wa RIB umera nk'utanze ikego ariko umusaba gufasha gushakisha. Ubwo narabikoze. Maze kwandika barwa banankorera nibazwa bambaza uko byagenze imyirondoro ya Jado Dieu ndabasobanurira nuko babishyira mvango ikirego kiba kiratanzwe nyine uwo munsi. None Jean de Dieu mbere wenda utarakomeza yagiye agirana ikibazo yarari mu nkiko aburana na leta. Mutekereza ko uko gushimutwa kwe kwa mbere nuko nguko murimo muvuga ko yashimuswe haraho bihuriye ni hari isano bifitanye? Bwa kabiri isano bifitanye ngewe nese ntekerezaho urabona hari abatwimwe muri Kangondo hari abadusenyeye. Hari amanyanga yabayemo y'ibibanza abayobozi baza gushimutamwe ibibanza hariya. Noneho Jado hari buryo yari yakoze n'abandi bagenzi bacu barakonta basanga hari ibibanza bigeze muri 80 byanikijwe n'abo bayobozi. Abibwira umuvunyi wungirije yari yamuhaye gahunda yo kuwa mbere kari guhabona ku itariki 2. None ihora habona agura ku cyumweru. Nuko kuvuga rero yabuze ku cyumweru afitanye gahunda n'umuvunyi kuwa mbere kuri 2 iyo kumugeza hari makuru mashyashya afite nyine. None urubanza rwiwe yakomeje kurega n'uruhande rwa leta ubu rwari rugeze hehe? Ubu ngubu twari twagiye mu karengane ubone twari turi uko nanjye ndimo. Bari batubwiye ko babisuzuma mu gihe cy'amezi 3 aribo bazaduha ibyo bavanye mu isuzumiro ryabo uburyo babitekerejeho. Kubera iki mubona ko ari we bari gushimuta we wenda ntibafate we ngo bafate n'undi? Kuki ari Jean de Dieu mutekereza ko baba bashimuta? Jado burya ukuri ko bari ukuri. Wowe icyo wakora kose kugira ngo mupfukiranye ku kuri yabonye ashaka kukwemerera. Impamvu rero bagiye bamugendaho cyane yavugiye ku itangazamakuru cyane avuga ku kibazo cyo muri Kangondo kubera ko yagaragaje ukuri kose. Nyumva ko ashobora kuba igitambo cya Kangondo kubera ko ukuri koze ko muri Kangondo na Kibiraro yagushyize hanze. Uyu munsi amakuru mwamufite nayahese mwegereye umunyamategeko we haraho ikirego cyanyu kigize cyo kumushakisha? Ubu sinababwira ngo hari icyo dufite kizima bari batubwira
kuko kuri bo bari bambwiye ngo nibamenya amakuru bazatubwira, ariko tumenya amakuru mashyashya tuzababwira. Kuri iyi nkuru twagerageje kandi kuvugisha leta y'u Rwanda ariko nta gisubizo baduhaye. Dukomereje muri Kongo, abaturage bo mu karere ka Minembwe mu ntara ya Kivu y'Epfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga ko agahenge mu mirwano kari gateganyijwe gutangira kwa gatatu icyumweru gishize nk'uko byari byasabwe na Angola katigeze gashyirwa mu bikorwa. Abaturage babwiye BBC gahuza miryango ko kugeza kuri uyu wa mbere imirwano yari gikomeje hagati y'umutwe wa AFCM 23 n'ingabo za leta ya Kongo mu bice bitandukanye kandi ko hakigaragara umubare munini w'abahunga. Mu rwego rwo kugerageza guhuza impande zombi zihanganye, perezida wa Angola Joao Lourenço yari yasabye leta ya Kongo na AFCM 23 guhagarika imirwano bitarenze tariki ya 18 ukwezi kwa kabiri. Impande zombi zakomeje gushinjanya kuba arizo zitangiza imirwano. Mu kanya gashize navuganye n'umwe mu baturage batuye Minembwe maze ntangira mubaza uko ibintu byifashe. Kuva kwa gatatu intambara zarakomeje, kwa kabiri cyane intambara zirakomeza, indege